Oh, ning dolaplo ke di. To la tovar abang ke hala roller pakoi ajurpi vare ri de. Batai ni batai thom pachiri vare titiri nangtum. La ka, atkatra lahai arlong lahai kipi he. Pakom chechet no. Ante hala delong kaselam ke ante. Anung jolong ke rot piri noi pulo mati. Rot piri noi ladak ke chek aplak le pidun noi. Oh, chek aplak pidun noi lapen hala anung jok abang pabi chechet noi. Non amar le henodak lote lasi kemelo. Ajir keding aphan kalilo lake, non amatsi selam long nangpo. Non amatsi selam longle pute tangka konat pensi kevang lang, itum ke lapen lok si ekai chepadun nangpo. To, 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 to. Ita non lo kevang nangpo ho. To. Klem bom moi de. Bang ta kedo lo ne, kave lo ne, ingsamri an pin ho jo. O sir, nang bang do ma ho? Sarpi? Kopilo? Jo, komat to ta prang ta prang evang le lo ne ho, la non thada. Oi to, ne lam po. Oh, rong asar atum pu jo, vang-ik tha, vang-ik tha. Oi, ta, ta, choro lo. Kardom, engineer sir. To, to, to. Kardom. Sarpi, hala inghoi van tha. Oh, oh. Dak pada nang ho, la ne keng chebat hai beda dong ho. Jo, latum aphan hala thoila vanpi tha. Jo, thoila pilok tha latum aphan jo. Oi, Kumar de, ingni dorde de char bag dan de. Engineer ke hai, nangli ta rong asar aphan eman pinai bo. Hey, ko, nangtum aphan pusi la thoila ta nangpi cholo, kangni adim ke aphi alam lo. Man, ne man ale vang ason indike sandal athak si pachingniji he. Nangli la nangkeng achebat aphan kedo, tame la rong asar aphan ke arum si pangni, nangchetherak re ma. Choklo, choklo, ni no, tame lo. Rong asar, la nangli longnai do nangri risomar aphan lam than chetha. Arleng kethe pen kosonsi kachingki nangji ma. To, lahai amu vangve alam ke ne kachingki varare lo. Kopi asai do si nangvanglo, dak an long an ke ha. Eh, kene lo te, engineer ke hai. La ilitum atovar pabengjong alam si neli nangchingki si vanglo. La nangli hem an abang ke nangli patang detlo. Bonsitame ha neli hem an abang ke nangli nangpatang-edet pabeng-ik jonglo. Lasi nangli semar tangtang ke ha la neli hem an ta nangpale-ik asonte mesen athe kevak kam nangkethelo. Bechenglo pulo tangte aplet plet avok voklo netum te kesak. Eh, ko, lahai alam ke ning no vanri ho de, ahok alam si ne nangpulo. Lahai ke ne ke nangchinidun de. Nephan ke hu angsong menta bang engineer arpung pilo, ne ke la-an avelo. Ne konat ma keklem nangji asai kedo-an ke ne cheklem nangpo, la-an avelo. Dak itum arong aphan ke nangpamesenji pote hu CM EM hem damnon, nangchinidun de lahai ke. Neli CM EM ahem sitame dam pale-iklo ti ke hai. Hala labangso la ilitum atovar arpu ke nangliphan si nangpek-ik verlo pusi alanglitum nangthanun. Lasi angko nangli long ta vangthulo. Hehehe, ba! Kopusi nangtum nephan lam nangkebok thap aphan longle ladak nehem kevang hailo. Nangtum thekthe rere pulote dak nehem an kengkam nangchibi aron ave. De. Nangtum la-an set le kachini varat pote nangmethang le klem damnon. Damnon dak nehem pen non. Vang runo pini pen ke. Nangli inut engineer pusi mo pen ta neli aman nangpidun pensi nanglangbomlo. Bonsitame nangli non an ke lam akele si ningjepilo. Neli ta inut rong asar. Neli ta kachinine ret kethekthe ret abang kali. Neli ta CM EM atum pen ke chechini chethek lapen ne chingkibom. Hala CM EM atum nangpudun labangso tovar ke nangliphan si nangpek-ik detlo pu alo tin longle lang sitame nangli men si eklang. Lahai ajo arlong sangti nangkele an ke nangsi cholaplo bo. Da, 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 mai pen arong asor pusi ne ke hu monit kehang helo. Keter ke rapun cheponpi nangnelo, hem chedam rup ram da. Da, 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 da. Da. Nangli la-an ahir chipir nanglo, dam-ikpo. Damoi, damoi, damoi. Aleng kejoi pupe, bong kejoi pupe. Sake dak te lo, kosonlo? Ilitum ke sake, sake ar kejun ikelo. Sake ar jun te osomar ave dei. Dam bang. Dam serai. Lam nangningje kang-u lang atas sala. Nang ta siteng ong le sarbura. Rong asar aphan ke aman pidun nangji mati. Are, amonit atum nokon anak keter pun nang pen chenglonglo. Hem ali chulu meda. Dong le. Sarpi, lang chorlok ma ho? Chorve jangsi me lang. Ne hu la rong asar hem dam rai lang, NOC namji. Ne nangle dak kloi da hai hana, hana tun bom de. Rong asar hem ke ladak tebok het le NOC endam rai chot kevang dap phrang ta chok ho. Dak emethang rong asar hem le kopusi kedam kangtung bo mati. Enon rek ningkon kave le. Kilu keter ne ke hu la Hanse arong a gaonbura hem si kedam bo pulo. Lasi ne vang dar kloi ta hai. Hem do pame tu. Hala hana nangtun et jar et non. Dei. Da. Nangtha sarbura, kopi achu lo ne kachingtip dun ta he jo, anung bangthu ke avepi na the mang the kupsi jo, kopi achu chingtip dam lo ne. Kipu ong lo ti oso aphan ta, la apo along le charli dun non ta, lapu ne chu nanglang ho. Ne an hem som theklong lo bo. Lason le chingtip mo nang ta lapu pading ham ke rek dopo, kuhar dopo chinilo. Langno pik lo ta throk se. Akesar atum alam ta arjuju nangji, kali ma Sarpi? Lalo. Lam arju non nangkai mesen ko. Akeme song an nangthan lo mati ne ta. Lasi, akethe atum an ke man pinon nephan det pu kalilo dei. Chetong lok aling aphan sitame nang pen arta ke-ong atum aphan lo pute man pi nangpo. Ingtu sangho nang bang do ho. Oh, bang tha Terang sangho. To, to, to. Nangtum ta tha pon ne puan jui dam lan. Oi, to, to. Kopine asai do ma nangli ladak an nangkejoi ke? Asai ke do, sikjit asai do. Alam abang ke lalo, nangli along NOC pibom pu lasi, NOC nang-en rai ti yo. NOC, kopi aphan lo ne? Oi, hala hem barpi kedo adim, chikim chok lang pu lasi, NOC nangtok dun, rok rok tha pu alam lo he. Barpi ke konatlo kekimji ke? Hem adung amat lo. Nangli hem along amat lo de. Kalang lo, kalang lo. Nangli rong ke anta lapu le nangketang kali bo. Ronghang arong bo nangli ke. Kalang, kalang. Lason pute neli nangpidun thekthedetpo bo. Kali ma Sarpi? Kaprek arong aphan ke chejotdun edetpo jo. Kopulonte neke, an akhei lo ta nangliphan ning chethe si neli ke dak an kevang lo. Kopulo ma lapu ke ho, neliphan le ning chethe sitame la eson son abang nangrapdun thekthedetpo bon. Nangli ta inut engineer apot aron atang ke chiniji bo. Rong ke along tin si akehoi thakrep lo, rong asar pu he. Arong tin sitame arong asar atum si chelangreppo, problems do-an sitame, akenang do-an sitame. Hala dak longle a-documents along kopipi a-problem do ma, alanglitum si chelangdunpo. Arong along kopine akesung do pulote latum si chelangdunpo, kithi kejang pen chenglok. Kopine kapangri kepangdon along an sitame. Neli ke chejotdun un-elo kaprek arong along ke. Lason thakthak si bang atum sitame neli rong along ke nangchejotdun un-elo. Lasi non nangli abang ke nangli hem along barpi kechekimji aphan NOC nangji pu mati di. Labang ke hala dak le chedam iknon nangtum arong asar along, Ronghang asangho along le. Neli ke nangrapdun thekthelo. Kali ma Sarpi? Itum along lason kevang atum do-olo sitame kedamtang anta rapdun thekthe. La eson son abang ke. Lapu kalilo. Neli nangliphan sa sukjin aphan tangka ko-an ma nangji sitame tangka sitame pidetpo. Alam abang ke neli hu la nelitum arong akesar pen ke. Netum asapso lam dokok. Chibhong pasai pasoi dokok. Lasi neke dak an akhei lo ta kevang inangkoklo. Kopi koson alam eno nanglitum achephodut ke? Langdun he, amonit ningkon kacharli ningkon, nesi ke-ong munak. Ahem langdamnon nesi plang munak. Kopusi neta, ili anon rek avi aphan neta chokha bo mati. Arjudun longlo bo. Dak kechokche neli nangli non elo. Alangli le kechokche lilo, nangli man pi nangji mati. Kethek kere avedet, ahem arit le avedet arong asar pulote. Aman thepiklo alangli ke. To, ne eson alam nang-arjulang. Nanglitum hem komane chevoijoilo pulote nanglitum kosonlo? Komat aphanlo cheki dampo ke? Bang arong asar aphan ma nanglitum arong asar aphanlo? Kopine muluk nangji, muluk nangpangrumdun nangji, lapen kopine kachirung nangji pusitame alangli si patirpiji. Kesung ahut kacherap aphan sitame alangli pensi patirpipe pulote nanglitum ke thangta ave, nelitum arong atum ke nanglitum aphan nangrap un-edetlo, lason thakthak si. Lahei NOC a-problem along sitame nelitum ke nangchejok un thekthelo. Laso apotsi thekthedet, amo vangvedet pusitame man kepi nangpo. Alangliphan kadokave atum chingvai-et si akehoi kebatlo kalima. Rong along alangli kesung do-an lapen rat aphan papangri nang pusi. Laso apotsi nangli le thekmunak seme aman ahin ke alangli si nangkethelo rong along pulote. Nangli ke alangli rong alongsi dodun chot mati. Terang sangho. Lalo. Nangli neliphan tangka ko-an ma nangpi seme la eson abang neli nangrap thekthelo bon. Kalang ma. To, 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 to. Choklo ante ne damthulang hadak. Sa ne. Chun tekan kelo ma. Nangnelo, jata nangnelo, neli kederlo. To, to. Chun ik tha. Chokpo nangnelo. Tirwa dun rang nelo. Hala ta agyan ne do monit kali bon. Lasi hala arong asar pen chebonghong thek railo mati. Ne bang sa junji nangvan pitha to. Komat si iphu tang tha, so ong chukilo. Nane so so ta ho. Chesong! O Chesong! Pilo po? Dak nang tha po, dak nang tha. La, chukilo nang phu tha ong tha, so ong. Oh, oh. O, rong asar kehai nangli bang do ma ho? O, Terang sangho pu jo. To, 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 dak to. Dak, kangni adim en piam tha ta. Oh, oh. To nang, dak ni no nangli. Oi, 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 to, to, ni, ni pulke dah. De po lang me tu piam tha. Ai, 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 ai. Terang sangho nangli kopi ching asai dosi nangli kevang ma dak ah. Lalo. Hala hem along barpi ahem asapso chikim chomji pu lasi nangli along an vang NOC nangpajirdun lok tha pu. Terang sangho, neliphan ke rong asor atum anta kethek ave kilu kilomdet amonit pu amat kadokave atum ta ardi nangpi vangve amat ne, neli ke la hem along kenangsot alo kedo-an NOC alo punon pipine application anta ne ke ha ingti men thubo idun laplo, idun laplo. Nelong ke ajat ta avelo non ke. Lake, lake, lapu liji pulo ke. Kacharli kave pu pen kopusi nangli rong asor kacheman hai mati. Ili lake nangji ason kedo-an ahormu ke nangli ingti men thu kebor-i arni akam avele. Nangli lam keningje apun namdepik Terang sangho. Neli ta inut rong asar. Nangli lapu-an akethek kere kedoret pulo tangte, nangli pi akam si non neli along ne kengri kevang nanghelang. Kopi athek kedo si nang non neliphan ai chiki nanghelang. Nangli lapu-an akethek kere ret pulo tangte, nangli inut rong asar, rup asar chinine abang pulo tangte, ladak ke neli rong, neli si jakong do. Neli kaiketa nangliphan thekser reser pusi nangkelang nunchot, aman nangkepichot. Bonta ne non ne chepaningding un-elo. Nangli dak ne kengri vang set siang pu neliphan nang lapu-an nangkangchekji, ma nangkepuji puke aron namde lake. Nangli non ma chetar non dak pen. Nangli akesar aron akesar dovet dei. Chetar non. Tovar nanglangding dei. Aron? Monon phi monon no vangri. La. So chingkep ta rak phun amat keteng dunji pu ta iri anta jardun haihedetlo. Ai kedukdet atum pu choi kangrak kangruk chingchoi nanglap. Ha Chesong, hala ingpre man lok thapo. Roi chek lang. Action! Action! Mask chephlong o, hem kedo ke chikup lon ver nangnelo. Corona do mati po. Komat aphan doi thekdun longlelo ne la mask kachikup. He itum hem ke corona ta avelo, thang ta avelo, chephlong o he. Oh. Achu ta chingtipdun tap, chingtipdun phru atehang bai pavangsi. Lang-an jo, ne long thu ke asap nangkachidun thu ke ave, ne ke ne chu ta ave, lake achu ta jo dingsu. Ne so kalima pilo la ho sarpi. Ne ke ne chu ave pulo bo. Dolo ti, sita pinso alongsi chidun ima pulo, pinso so pulote. Ne chu si nai chidunlo. PR jogan si vangder lo.